Agartala Home Minister Amit Shah ni naimwthang bodolni mamlao kwtal koktwma kwsaka a salo Amit Shah ni konbeo achomsa kaisa malkhung habiriwo Amit Shah ni naimwthang bodolni malkhungno dagorwi thango a malkhung tabok o mamlao kwtal kaisa koktwma kwsai phaikha a salo Home Minister Amit Shah ni konbeo achomsa habwi naimwthangni bodolni malkhungno dagorwi khana swkang mot chomoni amchayo protim saha mungwi khoroksa sikla no bo thutai kharka a malkhung a jor awano Scutini Kalai Tango, Protim Shahani by a bo. Patimungo Belano Doro Kuki Shagduku Manka, Protim Shaha. Abani Yagulo, Protim Shahano, Agortolani Kaisa non-government Shakam Nogo, Tubi Faizaka, Patimoni Yagulo, Protim Shahani, Bayap a Malkhungni, Ulo Tango, Protimni Bayap Orup, Diabnat, Sini koktwma thumnai bodolno, Shawi Kanarika. A malkhung protim shahani thutai mayagulo awli gonangoi belaino kirima sinsake dowei malkhung jalogoi kharka hene protimni bayapni bkhakte shawi mankha a malkhung pinki saha khoroksa buruni hene koktwma shawi mankha malkhung a salo teibo khoroksa burui rokbo tongo hene. Bio report Kokkorang.